TTAADC ni CEM ni barjamamani yagulono borom gwnang Runel Debbarma Khumulwngni Kherengbar sak hamdoko kwlaijak sak hamyarok bai thangwi malaikha tei borokni jwngjalono bo thangwi cherwi naikha borom gwnang CEM Runel Debbarma. Khumulwng sak hamnogo teibo naithothok tei chwngsasa khainani bo chatiyok tong hwnwi sakha bo. Abono karwi bo hachal hachalni phaiwi a sak hamnogo naijaknairokni bagwi tongthai tei thutai bo tangwi rinani chatiyogwi tongo bo hwnwi bo sai khwnarwkha CEM Runel Debbarma. Khwna naidi bo tamo sakha o chini koktwma tubujak mampli o. কোনো problem da tong hospital o? Ha? কোনো problem tongkhe sadi. Chwng guarantee hospital o teibo kaham khainani bagwi prochesta. Koidin wngkha? To khe biyangni? Mobaini. Tamo mo? Ha? Oro chini Kherengbar hospital o phai visit khaikha, chini additional CEO tongo, chini health ni PO tongo, chini chief engineer tongo, tei joto chini staff rok, doctor rok wngwi chwng oro visit khlai phaimani, chini administration ni hoite bo. Hwnkhe patient party rok bai malai kok swnglaikha, bahai borokni je poriseba man tongmani kaham da, hwnkhe jotono response kaham no, ebong omono bahai khe teibo naithok khe, teibo kaham khe khaimano, omono chini process o tongnai. Tai tabuk tomo nukjak patient party rok bai waiting area kwrwi. Hwnkhe waiting area no chwng immediately khainani hwnwi tini chini CE bai chief engineer bai salaikha. Ebong omoni logi tei kaisa je hachalni jara patient phainai rokni jara family rok tongnani khub bejal wngo oro. Hwnkhe omoino chwng chini administration ni torphe chwng oro kaisa siddhanto bo najak je oro kaisa guest house system bo khlai rwjaknai. Kisa phataro phano ba o premises ni bisingo hwnkhe waiting area khainai, premises ni phataro hwnkhe chini guest house khlainai. Hwnkhe omoni logi logi je chini hospital construction wng tongmani omo nai nukha na norok, omo choli tongo samung. Tai 5 months ni bisingo pura complete wng thanai, karon ki tabuk omo nukjak oro first floor simi se complete wngkha chwng aphuru inauguration khaimani. First floor o pura joto kisu inauguration khai chwng aphuru election swkang khailaimani, hwnkhe tabuk hwnkhe second floor, third floor, fifth floor jotono all together omono complete khainani bagwi chwng chini CE bai salai oro visit khailaikha, chini agency bo tongo omo tang rwnai, hwnkhe bono bo kaisa time bound khai rwkha bono, bo jate 5 months ni bisingo jate omo complete khainai. Jodi 5 months ni bisingo complete khaiya hwnkhe legal action najaknai. Ni ani special visit hwnkhe patient party bai malaina se, hwnkhe omoni logi bo waiting area tei guest house ni khlainani bagwi simi tei o hospital bwswk jora bwswk oko wng tongkha, oko wng tongkha, mane kai tongkha omo bo nainani phaikha, ebong omono mainly visit to, ebong poriseba to chini Kherengbar tabuk ADC elakani bisingo kaham no poriseba choli tongo. Mane o poriseba no teibo public ni bagwi chwng rwnani chesta khainai. Chwng kwbangma step nahana thang tongo o 5 bosoro, ebong o 5-6 mas ni bisingo no bibhinno rokom bhabe no teibo naithok wngnai, ebong thanai 5 bosoro bo chwng o hospital no teibo bung kaham khai rwkha. O 5 bosoro teibo omoni double khe bung kaham khai rwnai chini Kherengbar ni bung.